Jubrajnagar RD block bisingni Joithang ADC village o belaino koksil samung tobowi tongmani Tipra Motha borokni no kwthajak bodol BJP ni sakao. Omo hai koksil samung sapung hopung nukjagwi tongo, social media o simiya koktwma bwtang rogo bo kajak hinwi koktwma. Aboni bisingo no bono srai srai khaina thangwi tang salo achogwi salaimani bisingtwi no phunugwi rwjakha sabo cha sabo chaya. Phiyaba borokrokni thani bo khe swngmung, tumungno borok thansa wngwi tongkha hinkhe Tipra Motha bai BJP thangwi jephru phano koksil samung tobowi tong. Amo hai hinkhe bahai khe thansa tongnai, swngmung tong kosong tongnairokni thani o. Tamni hinba kuchuk sakao MLA minister rok kheno jephru phano cha thansa nung thansa nunglai tongo, phiyaba tolao hinkhe no jephru phano koksil samung kwthalaiya wnglai salai wnglaio. Abono twiwi no mwlang chalaijak tangwi omo hai. Haini hai bo haino saki tei kaisa, bo haino tei kaisa saki Jubrajnagar RD block bisingni Joithang ADC village o bo haino. Tei abono no srai srai khaina bagwi achok laikha Tipra Motha tei BJP ni wngwi tang salo. Achok laimani bisingtwi no srai srai bo wnglaikha. Teibo koktwma updates manwi tongna bagwi kwrwngwi tongdi. Bureau Report, iNews. আমাদের এই জয়তাং VC সচিব শ্রী মন্তুষ রয়, তার বিরুদ্ধে গত কয়েকদিন আগে, কোন তারিখ জানি আছিল? 20 তারিখ? 20 তারিখ। 20 তারিখে এই মাসেই তার বিরুদ্ধে কিছু অভিযোগ ছিল জনগণের পক্ষ থেকে, এবং আমি নিজে এসে কয়েকটা তার বিরুদ্ধে অভিযোগ আমরা তুলে ধরেছিলাম জনগণের কাছে। এটা আজকে আমরা এখানে এসে আমরা সবাই একটা মিলিতভাবে আমাদের যে ভুল ভ্রান্তি যেটা হয়েছিল, এগুলি সমাধানের দিকে আমরা সবাই রাজি হয়েছি। এটা এখানে রিজলভ হয়ে গেছে, যেটা সে কিছু কিছু যে ভুল ভ্রান্তি হয়ে গেছিল, এগুলি বোঝাপড়ার মাধ্যমে এটা সংশোধন আমরা করেছি এবং আমরাও রাজি হয়েছি। এখানে এই কয়েক বছর ধরে যে কাজকর্মের যে কিছু কিছু ক্ষেত্রে ডিসক্রিমিনেশন, পক্ষপাতী, এগুলি আমরা নলেজে আসছিল, এগুলি বোঝাপড়া করেই আমরা একটা সমাধানের মধ্যে আমরা এসেছি।